Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw 2024 hk'awꞈ ngaˬ hui ponˬ la peuˬ leh, 2025 hk'awꞈ awˉ lawˉ teˇ shiˉ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha g'aw yuˬ sheh yuˬ la ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu nyiˇ taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu-a veuˬ. 1 Teˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 ka naˆ ehˉ 18, 1 Teˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 ka naˆ ehˉ 18, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawꞈ ehˉ ngaˇ, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawꞈ ehˉ ngaˇ, nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ. January awˉ lawˉ teˇ shiˉ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha bon te te yoˬ. January ha pa lehˬ, Janet tehꞈ meh ve neˇ jawˇmawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo meh taˍ ve awˬ meh teˇ meh hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ G'uiˬsha ma chi mehˆ hpfuhˇ nyiˇ ma cawˬ ve tehꞈ hk'aw lo hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ leh teˇ maˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi ve mehˆ hpfuhˇ yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw, January ha pa gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh, peuˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha g'awˬ sheh yuˬ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh cawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ 2025 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ ga laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ shiˉ ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi nyiˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon bon chiˇ mvuh tuˬ loˍ le tehꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. ပို့ဆောင်တော်မူသော ကျေးဇူးတော်အတွက် ဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းပါ။ ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါ။ Peuˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ nyi awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ awˬ yanˇ lehˬ chi teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ 12 awˬ hk'aw lo Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ taˍ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ ma ngai jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ leh leuˉ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'aw nyi leh G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve pa taw, yawˇ hui ve awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve Moˉseˍ yawˇ hui awˬ pon bon g'a lawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 32 ka naˆ 29 leh 28 leh 29 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a ciˉ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, yawˇ hui luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Hpehꞈ la taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui htaꞈ deˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, 2025 hk'awꞈ hk'aˬ g'a a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shu awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shawˍ nyi leh, G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 2024 hk'awꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nanˇ jaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'aw yuˬ sheh yuˬ taˉ peuˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ ve 55 ka naˆ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lehˬ miˬguiˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve hk'e, ngaˬ ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ mui jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a mi ve pa taw yoˬ. Tawˇ k'ai ve liꞈ ka naˆ ve 13 ka naˆ 17 htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ e leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ mvuhˇmiˬ hpanˍ k'ai ve k'o, yaꞈ k'aw lehˬ ngaiˬ kaꞈ ngaiˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Zuhˬ kaꞈ maˇ zuhˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ. Yawˇ hui htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ hpanˍ k'ai tcuh. Awˬ lawn k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ tsuhˇ laˇ shaˉ g'uiˬ hk'aw chehˇ leh, yawˇ hui chaw hpfuhˆ te ve awˬ hk'aw lo shu mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hiˆ yuˬ leh, maꞈ bawˆ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a hk'a biˇ cawˬ ve maꞈ bawˆ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hpuˉ daꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ g'a bawˆ tuˬ ve htaꞈ kawˆ leh, k'awꞈ hpawˇ k'oꞈ e laˇ, k'awꞈ nawˉ hpfuhˆ k'oꞈ e laˇ k'oˆ aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htawˇ 2024 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve nanˉ jaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ teˇ hk'awꞈ uˉ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. Tawˇ k'ai ve liꞈ ka naˆ ve 13 ka naˆ 21 leh 22 htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hehˆ puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ k'ai toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ vaˇ k'o, moˍ yehˬ hkuiˉ dawˇ leh, taˇ hkuiˉ k'o, aˬ miˍ yehˬ hkuiˉ dawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo taˇ hkuiˉ taˇ vaˇ, ngaˬ hui haˍ htaˇ sha htaˇ maˇ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ paˇ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 121 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ paiˍ tcuh paiˍ piˇ lawˬ tuˬ ve maˇ heˆ le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve aꞈ, zuhꞈ mvuhˇ kaꞈ maˇ co, zuhꞈ mvuhˇ maꞈ kaꞈ maˇ kaˇ. Taˇ hkuiˉ k'o, ha pa, taˇ vaˇ k'o, mvuhˇ cha ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ na tuˬ maˇ te. Ngaˬ hui k'ai k'ai laˬ laˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ lawn chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ taˍ peuˬ. Tawˇ k'ai ve liꞈ ka naˆ ve 14 ka naˆ 21 leh 22 htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ laꞈ sheh, laꞈ tsuhˇ laꞈ sha nyi ve laꞈ tsuhˇ awˬ hk'oˆ cuˇ fuˍ taˍ yuˬ leh, cheˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ laꞈ tsuhˇ laꞈ sha uiˍ nyi hko ba hpehꞈ leh, yawˇ hui awˬ jaˇ lo g'oˍ pa hk'e hpehꞈ leh, yawˇ hui yaꞈ k'aw g'a juˇ k'ai ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ hkui sheh maˇ nehˆ htaˇ hk'a gaˬ. Chi ceh laˇ maˇ k'awꞈ heˆ, ngaˬ hui k'awꞈ caˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hehˆ puiˉ hk'aw leh 40 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ meuꞈ htaˇ maˍnaˆ hk'awꞈ mvuh g'a jaˇ leh, shaˍ meuꞈ htaˇ kaꞈ nuˇ shaˍ teˇ hpaˍ g'a jaˇ ve, iˉ kaˆ shinˉ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ haˉ peuˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ leh, hk'aˇ ve iˉ kaˆ kaꞈ chawˇ ve iˉ kaˆ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai taˉ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ tiꞈ shaˉ caˇ mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve 2025 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu teh taˍ ve awˬ bon g'a maˇ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. 116 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ 12 awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ ngaˬ htaꞈ te laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a tanˇ piˇ tuˬ le tehꞈ chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ yawˇ awˬ pon G'uiˬsha te ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ k'awꞈ tanˇ hk'awꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ jaˇ ve tuˇ tanˇ tuˬ lehˬ, 50 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ 23 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh ve hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu taw awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw hpehꞈ ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ oˇ ve 5 ka naˆ 18 awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ, nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ, cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ yaˇ veuˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, laˬ tuˬ ve 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ chiˇ aꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ leh caˇ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ lawˬ chehˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ 2024 hk'awꞈ ponˬ leh 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e peuˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ jehˇ maˇ g'a. Chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Hk'aˬ hk'e g'a k'ai tuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ kawˆ tuˬ yoˬ, hkiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui kawˆ tuˬ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ oˇ ve 14 ka naˆ 15 awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ nyi ve laˇ tsuhˇ htaꞈ hpaˍ k'ai tuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ na nyi leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ na nyi chehˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ, g'uˇ suhˍ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui htawˇ 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ shi taˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'ai tuˬ le. Teˇ pawˆ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai jaw taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui g'a k'ai leh a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw maˇ shehˍ hpaˇ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw maˍ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ to yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tawˇ naˉ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˆ oˇ ve 3 ka naˆ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'aˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 2025 hk'awꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kawˆ tuˬ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ. A shu yawˇ ve cuˇ yiˍ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, a shu yawˇ peuˇ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va maˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ ve k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ oˇ ve 17 awˬ hk'aw lo, tcuh kaˍ paˍ prophet Yeˍraˍmiˆ chaw nyiˇ moˍ awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ oˇ ve 17 ka naˆ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ tuˬ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ shehˉ shi de awˬ hk'aw lo yeˬ la taˍ ve iˉ chu bui hk'a shuˍ shuˍ, awˬ shiˍ kaꞈ maˇ nawꞈ leh, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, ka naˆ ehˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ ve awˬ lawn le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ aꞈ kaꞈ yawˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ hpaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ nawˉ leh cawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ yawˇ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui haˍ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˆ ve laˇ, maˇ heˆ k'o, iˉ kaˆ htoꞈ laˇ, miˬ paˆ laˇ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˬ ma luˬ k'ai shonˇ k'ai htawˇ, mvuhˇ miˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ daꞈ htawˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve chaw yoˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ la leh, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ pon tawˆ la ve hk'a shuˍ, shu awˬ pon htawˇ awˬ bon te g'a ve, bon te g'a ve le, awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu taw nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve, 37 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 5 awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ la ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ ma haˍ leh hk'aˬ ma haiˬ ve, hk'aˬ ma tawˍ taˍ hk'aˬ g'a tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ htawˇ, hk'aˬ ma naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ g'a hpuˇ htawˇ, hk'aˬ ma luˬ ve shonˇ ve g'a hpuˇ htawˇ, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ, 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve law k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hkawꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ G'uiˬsha pa laꞈ pa hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh nyi loˬ haꞈ shaˉ g'uˇ kuiˬ chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. 2024 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aw uiˍ sheh yuˬ laˇ ve hk'e, 2025 hk'awꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ gu teh taˍ peuˬ leh, ngaˬ hui htawˇ loꞈ-e leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ maˇ leuˇ leh, nawˬ g'aw uiˍ sheh yuˬ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ. Laˬ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, nawˬ htaꞈ ca tiˉ g'aˇ va leh, nawˬ laꞈ sheh hk'aw ca tiˉ chiˇ aꞈ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ pa tawˆ g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ bon naꞈ laˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ.